soldati morti, invalidi e così via dicendo. Si è nominato tanto la mamma, ma non si è parlato del dolore di una madre che perde il figlio in guerra. Scrissi questa poesia per il centenario della prima guerra mondiale in Sicilia. Io sono siciliana e a casa un pronipote aveva trovato la lettera dello zio, prozio, morente sul Piave, inviato alla madre. Fui invitata e mi immedesimai e scrissi proprio questa poesia. L'ascoltiamo. Per il valore del dolore di una madre. È nata in siciliano. Io ci proverei perché la musicalità che è in siciliano è diversa. L'ho poi tradotta. Tanto ormai abbiamo l'orecchio al siciliano, anche se un po' imbastardito delle fiction. L'ho poi tradotta anche in italiano perché verrà recitata nel prossimo mese, perché, dunque, dove nel Veneto verrà assegnata una medaglia al valore a un nipote di un caduto durante la guerra, e quindi mi aveva chiesto e gliel'ho tradotta in italiano, ma la musicalità vera è in siciliano. Era tempu dâ prima guerra mondiale. Chi curpa avisti tu e chi curpa appi iu? Ah, chi curpa avisti mai, figghiu miu? Nascisti nna 'n tempu ca nun era lu tou. Èrutu ancora 'n picciriddu quannu la guerra scuppiau. E quali ranni curpa appi iu? Nun ti potti trattèniri quannu l'ordini ri pàrtiri arrivau. Ah, quantu ranni fu lu to curagghiu! Strincìitu forti 'n manu na bannera quannu caristi curpitu a morti. E mentri lu ciumi scurri, ancora cu lu to sangu sguazza, caristi senza truvari a cunfortu tou li me virazza. E ora pi lettu hai 'n fazzulitteddu di terra ca t'abbrazza. Ah, quali forza putissi aviri iu ora sapennu ca si mortu? M'arrestunu sulu la fedi e Diu. Parrari ti vulissi ri l'amuri ranni ri na matri, puttàriti passu passu pi lu munnu, e anveci cu l'occhi astutati ri stu ranni ciantu rugnu vasuna amari a na midaglietta ri mitallu. Attrèmunu li labbra mei, mentri lu cori a vuci forti ti ciama ancora pi nomu: figghiu, figghiu miu. Cu li manu giunti preju li santi ca dassunu la paci a tutti quanti, e cu lu cori sempri preju a Diu ca se nun era distinu pi tia d'arriturnari vivu, ora nni tia ci vogghiu vèniri iu. Rormi, arriposa cu l'àngilu, rormi, arriposa, figghiu miu. Che bello, dai! La possiamo portare anche noi. Grazie. Ciò che personalmente mi fa sempre molto riflettere, se penso a questi ragazzi che sono morti su questi, no, su questi confini per difendere, per conquistare qualche